Культура сярысь вераськиськом бере, вунэтоно кулэ ӧвӧл художникъёсты но. Туала искусстволы сӥзем этнофутуристической фестиваль ортчиз туэ Кияса ёросысь Удьяди гуртын. Кучеран Юрилэн кичӧлтэмезъя, туэ со нимаськиз «Тапи-тап» шуыса. Кык арня ӵоже Кармас-Пельга гуртын улосчиос быгатӥзы туала искусстволэн шормуӵаз пыласькыны. Со аспӧртэмлыко суредъёс, видеоарт. Туала искусствоын бадӟым кужымез кинолэн, шуэ туннэ ӧтем куномы но тодмо суредась Зоя Лебедева. Ӟечбуресь, Зоя. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Вот тон шуид, куке но телефон пыр вераськыкумы, кино туннэ азьветлӥсез искусствоос пӧлын. Малы? Туннэ гинэ ӧвӧл, котьку. Ну, Ленин сое шуиз. Кино важнее всех искусств. Ну, шуом, видео. Ну, видео и со сыӵе объёмный, со кыкетӥ реальность лэсьтэ. Со сыӵе секыт но и туж привлекательный уж. Ну, а суредъёс пыр сое возьматыны уг луы-а, мар-а, кыкетӥ реальностез? Суредъёс кыӵе ке но фрагментарный, шуод-а, мар-а, а татын быдэс адямилэн фактураез потэ, адямилэн малпанъёсыз, адямилэн, ну, эмоциез живой лыктэ, и соин ик со туж объёмный. Театр, кино. Ну, документальной кино яке художественной, вот. Соиз но, таиз но, котькудӥз. Ну, туала художественной киноез, нош ик шуо, искусствоен соин номыр одӥгез ӧвӧл тани прокатын мынӥсь фильмъёс, ой, ведь. Ну, со на совести режиссёръёслэн, совесть вылазы, мар ещё, соослэн мылзы потэ ке уксё поттыны, это соослэн проблемазы. Тӥ асьтэос но фильмъёсын актёр сямен пыриськемын ук ведь? Туэ озьы пӧрмиз, мынам ученикъёсы ӧтизы «Бриколаж», сыӵе группа вань. Соос кино возьмато и онлайн встречаос лэсьто режиссёръёсын. И вот со Шапирез озьы ӧтизы, и мон малы ке но пыриськи, мынам кӧты шӧдӥз, что мыным со туж кулэ. И Шапиро, Александр Шапиро, туж со, туж тунсыко, туж зол, энергичный туж адями, со лыктӥз но милемыз копак 10 нунал шуд-жымытса возиз. Со сыӵе авторской кинолэн сыӵе зол лидерез-а, мар-а шуом. И со шудэ со как раз не профессиональный артистъёсын, а простой адямиосын, документалкаен но, игровой но. Со дышетӥз 10 нунал милемыз, 10 нунал ми туж зол, ну, просто туж трос энергия быриз. И, ну, просто мон валай, что только сыӵе водоворотын, а малы мон аслэсьтым улонме улон шуысал. Озьы мон улыны кулэ мыным шуыса, соин ик мон туж вал, ну, счастливой, кызьы шуод. Шудо. Шудо, туж шудо. Туж шудо шудон со вал. И 12 кузя милям, 12 камерамы вал. И артист но луид, сценарист но луид, режиссёр но луид, монтажёр но луид, ваньмыз. Кытын тӥ ортчытӥды сое? Со вал Грифонын но, со вал Брангуртын но, со вал трамвайын но, со вал, ну, в общем, не теплоход, а отын башня вань ук асьмелэн соцгородын. Недостроенный со. Шуныт сётон. О, со ТЭЦ-а или ТЭЦ. Кызьы со шуиське, вот со отын но вал, котькытын вал. Мар кариды, мар со уж вал? Ми просто снимать карим, ми снимать карим, снимать, снимать, сценариос гожъям, асьмелэсь новелламес снимать карим, игровой кино вал милям тоже, документальные съёмки, в общем, монологи, запись, в общем, туж-туж трос гожъям, и туж трос, и со ваньзэ басьтыса, со нуиз сьӧраз и лэсьтоз аслэсьтыз кинозэ. А ми должны вал асьмелэсь киномес лэсьтыны 60 минут. 64 минут. Со числоосты туж обращать внимание каре, со числоослы. Малы? 64 минут именно солы кулэ вал. И одӥгез лэсьтӥз сыӵе, мукетыз 60 лэсьтӥз. Кык адями, 12 адями пӧлысь лэсьтӥзы киноез. Вот. Ну, со дышетскон ведь вал. Соос кемалась выро ни соин, соин ик соос быгатӥзы. Соосты возьматозы «Дружбаын». Соин ик мон таре со курсъёсын или семинар бере мон валасько, что со туж секыт, актёрской профессия туж секыт, и режиссёр профессия туж секыт, и малпаськысал, мыноно-а вал отчы шуыса. Зэмзэ но вань сыӵе кино, кудзэ трос калык уг учкы, ой ведь. Тӥ «Сарайдэс» лэсьтӥськоды, луоз, со сыӵе киное тросгес калыкез кыскыны, тросгес адямилы возьматыны, яке мукет ужпумез-а солэн? Мон, малы мон мукет адямиос сярысь малпаськыны должна, если соос мон сярысь уг малпасько. Вералэ мыным. Мон шуисько, разумный эгоист луи. Мон малпасько аслам эшъёсы сярысь. А если мон борды, со энергия борды лякиськозы мукетъёсы, значит, мукет эшъёс луозы. Потому что кинэ арканэн поттод, искусствое поттод-а или кытчы ке но интеллектуальный уже поттод-а, арканэн уд нуы ук. Соослэн асьсэлэн ужзы, соос секыт уло. Мон гуртын улӥсько, мон самой музъем вылын улӥсько. Мынам сыӵе ик музъем вылын ужъёсы, картошка но мертӥсько, и ӵуж кужманъёс но, чисто мынам азбаре вань сыӵе ик уже, мынам пудое гинэ ӧвӧл, соосты виылыны кулэ ӧвӧл, мон сое уг сикы. Соин ик различие. Ву луыны ветлӥсько озьы ик. Соин ик мон озьы улыса, мӧзмыт, кыӵе ке но духовной улонтэк улыны мар-а, но можно лыдӟиськыны. Али фейсбукъёс но вань, ваньмыз вань. Но живой общение уг лу полноценной, если адямилэн интересъёсыз совпадать уг каро ведь, кызьы каро. И если мон кыӵе ке но фронда луко отын Собран гуртын, мон отдельный, и мон возьматӥсько, мон музей лэсьтӥ гуртам. Мынам азбаре музей, пожар бере но мынам музей луиз ини, потому что мынам дедушкае вал герой войны, со борды мон лякисько, и лякисько туж трос предметъёс. Со артсарай, со одӥг пространство, отын ещё ик пространство луоз на. Мон лэсьтӥ только марым, новелла, 12 адямиос лэсьтӥзы новелла, но мон отын шудӥ, мынам опытэ актёрское туж, туж мыным кельшиз, но туж со секыт, туж секыт, туж, сумасшедших всяких. Милям тема сумасшедший дом вал. И запинг даже сыӵе тема, сыӵе интересно, если 4 секунда тон в программе переключаешь, сидишь, а тон переключать тыкыт, тон адӟид ук отын, то кыӵе ке но тылобурдо йырысьтыд лобӟе со, когда переключает, то ещё мар ке но луэ ни отын, сыӵе ке но туж интересный практика, со практика, со туж милемлы трос технологиос возьматӥз. Улӟем суред со луэ ни кыӵе ке но, ведь художник озьы ик малпанзэ кыӵе ке но суредаз возьматэ. Ну вот со мышление шуод-а, мар-а, если мон лубочный картинкаос лэсьтӥсько, валасько, что со мышление, лубок дневник. И также со можно лэсьтыны ведь дневник, видеодневник. Сое каждый раз лэсьтыны, просто со туж яратыны сое кулэ, и сыӵе на рельса вылэ-а, мар-а пуксьыны, и поезд пошёл. Пуктыны, но шуко, деревняын улыны туж сыӵе инерционный и кыӵе ке но процессъёс мыно, что основная масса адямиослы ведь интересно одно. Ну, соин ик деревня вашкала сямъёсты возись, утись, со палэнэгес огъя улон ӧрлэсь кыле куд-ог дыръя, о ведь. Утё, утё, уг тодӥськы, потому что соос тоже сайдингез поно на, мынам первой адямилэн сайдинг-то, шуэ мынам однокласснике, мынам первой адямилэн сыӵе крутой машинае, мынам ӧскеме потэ сыӵе кылзыны, потому что соос асьсэлэсь вашкала котырзэс уг учко, туж трос архитектура быдтэмын ини Брангуртын, туж умой архитектура. И одӥгзэ хоть сохранили, пилин хоть сое мон вайи ни, шуко, что сохраняю, что корка кулэ ке, тае обязательно басьты сётӥзы ке. Со сяна, мар бордын ещё ужаськоды? Яке али тӥ отчы выемын-а? Ну, со видеое. Мар бордын али ужасько? Инмар сётэ ук, со шапирыз кытчы со мынам йыр вылам усиз. Мон малпай, малпай куке но. Мон даже Таганкаын, мон пичи дыръям, мон пинал дыръям даже мынӥ вал отчы, идите в кино, шуизы мыным. Идите, вас возьмут. Кыӵе ке но Корнюшин писатель вань тоже. Ты же Фроська, шуэ монэ. Пошли в кино. Кыӵе ке но типаж. Вот адӟисько мон тӥледыз. Сэрэ мон Фроськаез ик шудӥ ини таяз марымын. Собере та уж кельше бере тӥледлы азьланьтоды, а вот кыӵе проектъёсты. Ну, мон снимать карисько, мон ведь снимать весь карисько. Весь мон снимать карисько. Ну, просто сое мон до конца не довожу. Ну, туэ мар, мон со сараен кык гинэ лэсьтӥ клип. И притом мон сыӵе внутрикадровый монтаж лэсьтыса дышемын ни, что не монтирую. И мынко ни. Кызьы вань, озьы вань. Да. И только титры нарисуй, камера титры. Сыӵе рос-прос, профессиональный. Да у меня аналоговый, сейчас телефонэн можно. Телефонэн любой адями может лэсьтыны. И программаос вань сыӵе, монтажный программаос. То есть мон весь верасько, что зритель не должен луыны адями только соку валалоз искусствоез, ку ачиз практиковать сое кароз. Художник. Зритель не должен луыны зритель. И со, если стратегически со вообще государствоын луысал ке пуктэмын, без зрителей фольклорный фестиваль Бурановский, из бурановских жителей всех абсолютно задействовать. Со реально, реально же поднять всех. И сказать: ребята, это Бурановский фестиваль. Настоящий Бурановский фестиваль. И ваньмыз возьматоз аслэсьтыз мылкыдзэ. Зрительёслэн ымдуръёссы таӵеесь, таӵеесь. Образцовый ансамбльёс лыктӥзы, мон специально снимать тӥ сое. Ӝыны зал пуке тань таӵе. Асьсэлэн малпанъёсынызы пуко соос, а отын уг шулдыръясько ук образцовый ансамбльёс. Малы со кулэ? Мынам бӧрдэме потэ сыӵе зрелищеез учкыса. Ну, потому что мыным театр жизни ке, мон со залэз но, тазэ но учкисько, кыксэ ик учкисько. Со мыным театр сыӵе ини. Если каждый адями озьы учкысал ке, котькуд шулдыръяськонэз но шулдыр шуоко, ведь ачид пыриськиськод ке отчы. Конечно. Но собере ваньмы кино лэсьтыны кутским ке, кин учкоз на сое? Вот, пуксём но учком, и тань тазьы пуком. Ваньзэ лэсьтыны кутским ке, ум вуттэ. Комплимент вералом ог-огмылы. Молодец. Ваньмы кино лэсьтом, ваньмы фестивальёсы пыриськом, эшшо мар на, ваньмы суредалом, ваньмы кырӟалом, ум вуттэ. Пыриське, вуттоды. Шузи кылё. Ну, ӧвӧл, котькуд удысын, дыр, ачиз ассэ быгатыса возьматӥсь вань. Котькуд удысын вань художник, вань соя кариськись адями. Со уг вера ук, дыр, что тон быдӟым художник луыны кулэ та удысын. Видовое занятие человека — писать стихи, шуэ вал Бродский, когда его судили за тунеядство. Ты чё, поэт? Солы шуо. Где написано, что ты поэт? А вот со сыӵе ответ сётэ вал. Мон озьы ик шуко. Видовое занятие человека — рефлексировать художественно. Пещераосын но суредалом ведь вал. Тон соку малпаськыны кутскиськод, если мон дневник клубок лэсьтӥсько, мыным секыт кыӵе ке но, или асме ачим поттэме потэ кыӵе ке но, высмие шуод-а, или мукетсэ-а, лэсьтӥськод ини сое. Политической но лубок вал ук. Со ведь народная культура шуо, народная культура. Конечно, сое лэсьто вал золъёсыз, но золъёсыз вӧзы ведь мукетъёсыз но может луыны, потому что талант шуо, талант, талант со избыточная энергия, мон шуко. Кыӵе направление. Мон валай малпандэс, котькудӥз мед сыӵе кино лэсьтоз, но со уг вера быдӟым профессионал луыны кулэ отын шуыса. Со валасагес учкоз ни быдӟым профессионаллэсь ужзэ. Конечно, конечно. Но сыӵе стратегия государственной должен луыны, что адями практика должен лэсьтыны, культурной практика должен солэн луыны. И видеоарт но можно лэсьтыны, кыӵе али технические возможности мощноесь. Малы ӧвӧл. Культура кылем-мылемен гинэ улӥз ке, берпуметӥ интыын луиз ке, озьы уз но лу, дыр, ноку но, зэм но культуралы дунъетсэ тодыса ӝутысалзы ке, кун ласянь, таиз ласянь соглаш мон тӥледын. Ну, ведь можно системаын улыны и шуод, тыныд верало озьы, лэсьты озьы. Немножко прогнуться можно. Ну вот малы адямилы истинаез, ну, чужаса ветлыны кулэ? Ради чего? Ради благ каких-то. Тон свободный адями. И кудӥз не профессионал, кудӥз уксё солэсь уг басьты, со счастливее и свободнее ведь. Берись и делай. Народная культура, шуо, народная культура. Кызь ачид. Ваньмыз ачид. Кырӟась ачид. Верамез потэ, оскалты котькыӵе удысын астэ шуыса, нокин но уг косы тонэ мур-мур выйыны отчы. Усьты, мар сётэмын тыныд. Милям тоже баба Лизамы сяна кырӟанъёс сочинять карылы. Малы бон со гинэ? Ведь могли мукетъёсыз но, просто сыӵе механизм должен ужаны, что каждыйзлэн верамез потэ, мон 90 аръёсы адямиез поттӥ, 67 адями списокам вылам. Ведь куать гинэ Брамской бабушкаос ӧз луысал, 67. И соос пыризы, пыриськизы, кури мон, мон просто эксперимент вал. Соос лыктӥзы клубе. Но клубамы лыктӥзы, малы ке но ӧтиллям со Брамской бабушкаосты. Зритель каризы Пургаысь, Тубыловалэсь марымзэ. И вот со, мон шуисько, что это туж бадӟым ошибка со вал. И со кышноос, простой кышноос, которысь соос моглы вераны сойзэ но, тайзэ но, кырӟаны но, соослэн асьсэлэн личный опытсы вал. Соос кошкизы и больше ӧз лыктэ ни. Можно ужаны калыкен же. Озьы кадь потэ мыным. Брангуртысь песянайёс сярысь вераським ини, куке 67 адямиез. И соос али кылемын куать кузя. Ну, мар луиз отын, мар пӧрмиз, кызьы озьы кырӟась Брангурт песянайёс. Кырӟась Брангурт. Кельтӥзы куать кузя, но отчы ветло на, мукет поколение ветлэ ни, мынам поколение ветлэ ни. Ветло на соос, ну, клубе ветло, клубзы чебер, клубзы зол табере соослэн. А табере кыкетӥ вариантэз луиз ук ини. Но тӥ валалэ, что это не буранские бабушки, это Ксенькины бабки, мон шуисько. Вот, Ксенькины бабки, буранские бабушки дома сидят. И если верано ке мынэсьтым малпанъёсме со сярысь, мон Москваосын улӥ бере, адямиос Москва шоры учко прак оло кыӵе, оло кыӵе кадь. Инмысь. Сюсьтӥсько отчы. шузимыса учко просто со шоры. Думаю, что со эталон-а, мар-а со. Адямиослэн чувство собственного достоинствазы должен луыны. Валаны должен, что телевизорын гинэ зэмос ӧвӧл. Что улонын зэмосэз тросгес, потому что телевизор со ведь всё-таки зависимое. Кто платит, тот и, как говорится, заказывает музыку. Да. Соин ик, что со реклама «Буранские бабушки», и это, ну, продать товар. Соин ик Лао Цзы, лыдӟе, лыдӟе Лао Цзы, со шуиз: «Будьте последними, будьте самими собой. Вы здесь не для того, чтобы вас продавали. Наслаждайтесь жизнью и не старайтесь быть полезной вещью». И уг яра ас вылад сыӵе мыльной славаез басьтыны, ни ноку но уг яра басьтыны, осторожно мыныны кулэ, серекъяса сыӵе проектъёсты, серекъяса. Сыӵе ӝож Удмуртиен герӟаськем, сыӵе пож вуэн кисьтам кадь, пож вуын гылъям кадь. Но сое валаны кулэ вал ведь. Луиз. Ну, удмурт культураез. Азьло ик валаны кулэ вал, потому что Поздеевез, мон сое туж вылӥе ӝутӥсько, потому что со сётӥз, деликатно сётӥз. А сое продолжить карыны кулэ вал. Ведь молодая, пинал журналисткаос верало мыным, что асьсэос верало. Мон пиналъёслэсь кылзӥсько, мар верало. Озьы ик малпасько, что если соос роковой кыльзалзы на ке, соос зол луысалзы, соос али но улысалзы. Соос уксё борды кариськизы, соос слава борды кариськизы, тщеславие вылын со проект зынме со. Уг яра со мотивация сыӵе лэсьтыны. И черк сярысь кесяськыны, мон лэсьтӥсько черк шуса, мон лэсьтӥсько черк, уг яра. Свобода совести асьмелэн вань. Кытчы мыныз потэ адями, отчы ик мыноз. Мон черк пуктӥсько тӥледлы, шуо. А мукетыз бабушка шуэ, мынам, пе, то-то войыры кур, шуэ, озьы ке, шуо. Мукет адямиос тоже вань Брангуртын. Куать но 600. И мон со 600-ос пӧлын улӥсько, мон со куатяз ӧй но мынысал ноку но, и уг мыны сыӵе интые. И мукетъёсыз сярысь тоже малпаськыны кулэ. Слава, слава, шуо. Ну, мар со славаен карод? Черк пуктӥзы, клуб пуктӥзы, нош мукетъёсызлэсь ӧз басьтэ-а, мар-а со уксязэс? Но мукет ласянь тани вот Брангурт, зэмос Брангурт песяйёслэн со, ну, янлыксы, шуом, о ведь, асьсэзэс дунъянзы кылемын кадь потэ мыным, соос воксё уг чигисько, уг сётӥсько ук. Тани Ольга Николаевна но шуэ, со ми асьме катъёсъя, адями законъёсъя улӥськом, бизнес законъёслы ум сётӥськиське. Кутӥзы соосты, басьтӥзы соос чотын, вот, мон ӧй шуысал куатьназылы гинэ соослы кыӵе ке но вот дан, слава шуиськоды тӥ, о ведь. Соослэн вал пайдалыкез, соос быдэс удмурт калыкез поттӥзы кадь потэ мыным. Туж ӟеч, туж бадӟым уж лэсьтӥзы. Ну, мон вот сое улысьтыз адӟисько. Тӥ адӟиськоды со кыдёкысен, если со виль ансамбль, кытын Брангурт кышноос ӧвӧл ни, хоть Африкаос, хоть кинъёс мед ветлозы, что мыным вообще со вӧзын мон, со вӧзын уг луы сыӵе контраст. Сайкытгес улыны контраст ке ӧвӧл, сыӵе жуткий. Одӥгезэ кыско, мукетсэ уг кыско, мукетыз кулэ ракен, потому что туж переживать каре. Сыӵе драматургия луэ, со Ксенька сое валаз-а, ӧз-а. Туж вӧсь, туж вӧсь удмурт культурамы вылын, флагез ӝутыса, ми удмурт культураен тодматӥськом калыкез, ваньзэсты лӧпкытӥськом, культурадэс возьматэ, арлыдоос потэ калык азе шуыса, о ведь. Флагез ӝутыса озьы веразы, но пӧрмиз мукетызлы, коньдон дуронлы пӧрмытӥзы, уксё поттонлы пӧрмытӥзы асьме культурамес, асьме бабушкаосмес. Гажаны кулэ огзэс огзы, черкын но ведь кулэ, черке ветлыны кулэ, йырдэ просто кокаса бӧрдыны, гордыня ӝутске ук со. Со ведь сыӵе пӧрмиз. Ӝутскиз гордыня одӥгезлэсь. Соизлы повезло, кудъёсызлы отчы ӧз сюре. Потому что сюлэмзы мукетгес луиз соослэн. Мукет. Песянайёсты, мыным кадь потэ, янгыш карыны уг яра. Выбор. Соослы тау шуыны кулэ. Выбор. Мыным не за что, мыным просто тау шуыны не за что, потому что соосты уже кутӥзы коньдон дурисьёс. Ну, вот так, выбор твой ведь. Мон но мынысал, ой, басьтэ монэ, кыӵе мынам потэ Москвае ветлыны. Тӥни пумитъяськизы но, кызьы берытскиз. Соос быръизы, соос улонэз быръизы, соос зэмосэз быръизы. А коньдон дурисьёс мукет сямен, ас сяменызы берыктӥзы. Но соос валазы дыр, кытчы мыно. Валаса ук мынӥзы. Кажноез мынысал. Туж мылзы потэ отчы мыныны. Просто мон Москваын улӥ, валай, кытчы соос сюризы, сразу валай. А веракым сое, монэ и клубысь но уллязы, мар гинэ ӧз каре. Соос чылкыт малпанэн отчы пыриськизы. Уг валаськы, кыӵе чылкыт малпан, мон соосты тодӥсько. Мыным тӥни та вераськонын Али уретом ини со сярысь. Одӥгзэ гинэ пусъеме потэ. Мон котьку Зоялэн аслаз вераны кылыз вань шуыса, солы синмаськисько, и номырлэсь уг кышка шуыса. Мон куддыръя сыӵе, ну, малодушие вань ук, акыл. Ну, тынад ужед сыӵе. А мынам уже, мыным некин но уг тыры. Тон эрико пенсионерка. Минималку пенсию. Хи-хи-хи. Буранские бабушки тоже минималка, не минималка пенсия. Пенсия у них тоже есть. Соин ик соос вольной азьло вал. А как только соослы уксё сюрыны кутскиз, соос вошкизы. Уксё адямиез быдтэ, слава адямиез быдтэ, медные трубы. Кажнойзэ но ӟулысал, мон соосты не то чтобы осуждаю, просто сыӵе проектъёс чебересь ӧвӧл. Паша Поздеев кутскиз чебер проект. Опять сое ушъяло. А быриз тӥни кызьы. Как всегда, асьмелэн луэ. Туж бадӟым тау туннэ тунсыко вераськонмы понна. Фроськалэсь рользэ азьланьтэ. Вот ары не Фроська ли, леди Макбет какая-нибудь. Соиз но тӥляд, соиз но тӥляд. Ну, фактура, куда деваться с фактурой. И вот тӥни тӥляд верам сӥзёнъёсты, мылкыд каронъёсты зэмзэ но мед быдэсмысалзы, котькудмы, котькыӵе удысын асьмеды эскерыны но возьматыны но мед дӥсьтысалмы. Эктэ, кырӟалэ, шумпотэ. Суредалэ, гожъялэ. Вань кин шоры учкыны, адӟем карыны, озьы выль ужъёсты, тунсыко ужъёсты калык азе мед вуозы, мед кыскозы бордазы. Но мылкыд мед сётозы асьсэлы зэм но эскерыны. Тау. Интрига со, ведь фотография мынам вань. 60-го года сарай возын, сарай вылэ баннер оши. Уг тодмало ук, отын сосна сылэ, ну, пужым сылэ огназ, ваньмыз вошкемын, 50 ар гыре ортчиз, номыр но ӧвӧл ни. Кыӵе мар улком. Номыр но ӧвӧл ни. Пужым гинэ сылэ на. Вот так вот.